very nice o. This is another method of how they dey, the real method of how they dey crush, you know, all these things wey e be say e no dey useful again, wey no dey use again. See as they dey crush am, as they dey dismantle am. After this crushing now, this thing dem go still use am again, recycle am again to do another thing else again. This machine eh, this machine eh, e reach. Imagine say, no vex o, I just dey think different different things for my head. Imagine they carry human being put for inside this machine, you no go see the person bone again o, no be true? Wallahi, you no go see the person bone, e go crush am, e go smooth am for you. E too jare, you no get touch. My body, I chop am.